Compromise. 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 For one, for a man, for one. Compromise. For one, for a man, for one. Compromise for one. E ta duna abo Betario. Abo Betario ta besi Cool FM. Bo mesa ta ku nos in studio. Nan ta ku nos in studio. Aki ta Erta. Erta. Doshon. Waves. Ki tin sabi? Ki tin? Albert, contento di waba trobe, bro. Long time. Oh, bo semper un placer di ta seca bo conversa, bo mesa di farandula, abo ta den, a nos ta den. E ta great pa compartir, leo. Sí. Con nos ta experiencia e nightlife na Aruba, bo mesa. Hopi tempo, ruman. Nos ta den dje, ke to bai, Ke to bai. Music, music never gets old, man. Oh, e cosa mas dushi na mundo, honestly. Sí. Bo sa ora ku bo por tin algo ta pasa bo, no tin nada mas great ku bo scucha music. When you listen to the music, Boy. when something's happened to you right now, and just like you put the music and just go My with the friend, flow. it heals you, man. It heals. There's no other word. It heals you. Exactly. And always, you know. Yeah. Makes you feel good. Awo konta mi sabi di Waves son. Waves ta boso nan dos, kon e ta hinká den otro, ta tres of ta un banda, bisam. Well, waves are different forms, huh? But Shape shifting band. E palanca ta Andrea cu mi, nos a crea Waves y bon, nos ta tocando cu tur hende cu nos topa na Aruba, tur hende cu nos haya oportunidad nos ta jam cu nan. Sí, pasobra nos ta keda crece. Nos ta keda crece, nos ta traha nos canticanan awor, esaki mete un single cu a cabi sali for e forno. Hopi bon! Cabi mix ruman, caba. Hopi bon! E dushi vibe mi ruman. Sí man, esei nos ke trece semper, esei ta nos mission como Waves pa trece good vibes y por ta Andrea por say something else about it. Sigur no, no si Sí, Andrea. ta hopi hopi distinto di locual nos ta usualmente into, pero ya mi a haya e inspiracion di Eartha Kitt. Eartha Kitt ta un persona di United States. Ok. Y el a haci hopi, e ta un cantante, pero también ta actress, pero también ta comedian y también ta un activist. Dus m'a haya, m'a wak un entrevista. Bay inspiracion. Y oh my God. No dude, incredible feminine energy all the way, like I, I, my sister just came out. Okay. So congratulations. Y I, I, I was so like inspired, like LGBTQ community as well, tur e cosnan cu nan ta tin cu pasa den bida pa pa haya su strength pa por acknowledge themselves. Bo sa, if there is something we need to do is get to know ourselves first, before it's made illegal. Y y esey ta hopi importante cu cu nan ta inspira tur hende rond di bandi dje, how do you say that? Around, around them. Rond di nan. Rond di nan. Sí, rond di nan. Rond di nan. To get to know themselves a little better y y pa haya su pa haya su voice, su stem. Exactly. Pa find your voice. Mi ta kere, mi ta kere ku actually e koki tin long time pero hendenan semper ta wak komo un tabu of something mane different the e e thoughts hendenan loke nan ta pensa mane for example mi ta bai bek un tiki mas like 5 years ago, bo bisti un paña ku no ta klop of ku e koló no ta klop matchy, bo ta manera, "Ey, ki bo ta bai hasi? Bo ta sali, bo sali ku jeans kibrá, bo ta manera, 'Ey, what's going on?'" Ta target bo, Exactly, targeted. Exactly. Of bo tin tattoo, hasta tattoo. Hasta tattoo. Bo ta forma parti di un gang member of bo ta den e konan baho. Mundo baho. Exactly. Anto mi ta haya ku nan ta forget about ku tur kos ta un arte. Loke loke anos ta hasi muzik, ora nan ta bisa si nos ta un musician, nos ta bo mester nos ta esun di mas, ya, mi ke bisa e palabra. So asina e ta, manera si nos ta DJ, kantante of nos ta nos ta band member, nan ta nan ta nan ta kos nan ta wak nos di esun di mas malo ku nan por wak nos sin konosé nos loke nos ta do because we do what we do. For love, you know, si kita loke nos tin e passion p'e. E ta expression tambe, no? Exactly. E ta expression di un cultura, di un grupo y ora e cantica aki awor, como bisa, el awor inspira door di e grupo aki, door di e persona cu ke voice nan mes y. Sí. Ah, pero bon. Y especialmente esun cu tin e energia femenino hopi presente, paso e e girl aki, she was amazing, incredible, pero. Mane el a bisa mi ta against war, nan a destrui su carera basically. Si, nan a boycott. So, so you hear her music, she's so subtle, like her voice, oh my God, angelical. Exactly, but the point is, the way you guys brought it, like, e ora mi ta scucha e cantica aki, mane mi a bisa boso nan, mi ta sinti mi mane si mi ta bai un baha di solo, mi ta coriendo bai di beaches nan yena, mane cu you can just go with the flow, anto. E ta mane wow wow. Ami gani bai awor me brother. Hombre. Hey, djis ku bo tin bai perform. Kere kere ah. Djobierno, ta djobierno shona. Hey, pero Safi, boso nan dos tin un bon connection ku otro. Aha. Okay. Vai, vale pa bisa. 444. Yes. E connection ku boso nan, kuantu tempo boso konosé otro kaba? 10 aña pasá. 10 aña. Keren 10 aña plus. Anto kon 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 boso konosé otro? Ah, riba riba toká. Sí, e ta hopi fun, no? E story paso m'a kontaktá Henry, paso mi ta di Venezuela, mi ta kier bin Aruba i Bo no ta ta parse Venezuela, bo buskando. ta parse bo accent ta laga mi bai mas leu. Pa kere bo ta di Spaña, bo sa. Awel, mi familia ta di Spaña, mi abuelonan ta di Spaña, mi abuelanan, mi abuelonan ta di Spaña. Acento, e acento ta mesora. No, pero mi ta maracucho, maracucho, di Maracaibo. Dus, Angela di Zulia? Si, señor. Vino tinto, tur cos ei. Ke men, bosonan a reach out, mane, bas, bo wak, bas scucha e canta, anto boso pa, ba papia cune, of con, con el a bai. Who did the first El a step? skucha mi kanta promé i el a bisa su amigonan, Esei ta bai bira mi mi wife. Sin konosé mi ni Sin nada. konosé bo ni nada. Sin konosé mi, ta bira esaki mi ta kasa kuné. Anto si Safi bisa esei, bo tin ku keré. Paso Safi ta bisa normalmente ku e. Mi ta gana loto ruman. Klaro ruman. No, pero e ta nice, no? Ku boso nan ta support each other en boso kiko ta great ku Bosonan ta understand each other. Full. Anto esei ta algo ku Ya, muziek tin su idioma, no? Bo sa? Exactly. Muziek tin su mes Exactly, idioma. exactly. Hopi hende ya, bo no, bo no ke onderscheid bo mes af e hende, pero mas tin hende ta comprende e idioma di musical i i E vibes don't lie, man. No, i ku Vibes don't Andrea lie. nos por ta full un dia papia riba muziek i nos no ta fala, bo sa? I esei a trese nos hunto como magneet. I Mas nos ku ta magneet, kre- mi ruman. Pasobra Ah. magneet tin biaha ta los. Aki ta los. Saki, ah, ok. En ta los nunca mas. No, No, en ta los nice, nunca mas. nice, nice. Awor boso nan a lanta, boso tin waves. Konta mi awor ki boso nan ta gewoon boso nan dos awor aki. Sí. Pero boso nan ta up to pa traha ku mas hende, ma like futures. Sí, sí, ma awor ki otro siman nos ta bai toka e Windsong Festival. Oh, Dja nice, sabra. nice. Nos ta, nos ta den line-up 3 or di atardi. Ok. Dus mas o menos nos ta bai habri un poko, nos ke muziek live. So si bo kier skucha kantika ku solo, bai Batata Bar. Bai Batata Beach Bar, Windsong Fest, e ta bai ta on, e ta bai ta hopi hot. I nos ta bai goza, nos ta pasa bon. I nos ta bai Los Urta tambe. I nos ta bai Los Urta live version. Sí. Nos ta bai toka ku full un banda. Anos ku Januar, Pierre, JP. JP riba bass, Januar JP, riba guitar. oh. Hola, Kom JP. mee, JP tambe ta bin jam ku nos. Nice. Joss. Joss di ta toka ku Tsunami. I Lazaro, Lazaro ta un increiblemente talentoso musico, un musico talentoso ku ta toka saxofon. Saxofon. Dus ta bai ta all out man. Nos ta bai mix it up. Hasi nos ko, toka nos originals tambe. Sí. I Den mainta nos ta bai haya yoga sessions. Dus nos ta bai hasi un di e yoga sessions ku Tambe. Joss tambe i Sabi ku live music. Percussion, live Drumming, percussion, per, drumming. yeah, no, e ta bai ta hopi Ta algo increibel. diferente, no? Full, full diferente, full dia. Den solo, carnaval vibe, completo. Summertime. It's summertime, baby. Nos the beach. It's the beach time. Beach time. Summertime, time to have Doosje. good, good time, time to have fun, time to enjoy, time to relax. Y just let the magic of Aruba enter you, sabe? Sigur, sigur. Na Aruba sa traha solo, man. Aruba tin goza tambe. Juist. Allee, awor aki bosonan yega ku esaki ta bosonan official first song. Ke men Hunto, si. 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 Paso bo a traha. Ah, No, maar no, sabi, sabi, si, sabi, bin un viaje ku mi tambe. Nos a saca Bosch cantica, pero nos a stop un rato, rediscover locual nos taste, mm. Nos na Aruba, bo asina multicultural. Exact, net wat bisa. Influencia, oh, un Juan Luis Guerra, pero toch bo gusta un toch un rock of un reggae. Dus awor cu mi ta echt pasa hopi aña ta figure out con mi ke haci mi muziek, bo sa? No, pero si bo ta feel good about it y once cu hende por just identify manera bo drenta den muziek, e ta That's bon. it. E bo ta. E no mester ta, e no mester ta un hip hop, e no mester ta un reggaeton, e no mester ta, e ta just E feel. si e persona ey por identify drenta den cantica, anto drenta mane ami, mane m'a scucha cantica aki mi di eh eh. Bo ta cera wowo sin bo ta scucha. Den bo Cadillac bo ta. Ay si, ruman. Bo sa acaba. El camino. El camino, el camino. Esaki mi por hasta picture mi manera un videoclip, no? Ke men un friend ta buska otro friend, bai ku bodyboards, yega baha di solo, wak asina aki nan, baha di auto drenta kla. Buena idea. Bo ta acto den? Abri? Bo ta buska, Ah, bo ta normal, bo ta ruman. bodyboard hoor. Hopi tempo sin skimboard, ruman. Ah, bo. Mentira, curva la más bruto. Ultimo biaha mai purbe, maar hier pa lomba aquí. No, pero, hopi nice, guys. Waves, No, hopi thanks, Albert. Bon stem, hopi bon stem. Hopi thanks. Bosonan ta un tremendo combinacion. Keep it up. Cool FM. By the way, esnan cu ke link na bosonan. Unda nan por hay cantica. Si bosonan tin un Instagram caba cu nan por link cu bosonan. Boso performance nan tambe cu nan por bin wak bosonan. So, esaki ta e prome biaha nos ta hacié pa e publico, pero e cantica ta officially ta bay den tur e social media y tur e music platforms e dia di e festival. So it's the 29th. Next week, ja. July 29th. So July 29th ta di official release. Wow! Wow! Ke meen nos tin e primicia ndo. Mas ya pa contact por ruman. Semper. Tremendo. Prome hende mi schedule semper ta DJ 101. Hey, manera pa papia cu mi pa bisa mi, no? Ruman, di bia, let me know, nos ta cla. No, mi thanks, aprecia semper y un placer, semper. Un placer pa ta aki nan y y comparti muziek cu bo. So, ora bo conoce hende cu gusta muziek, eh, bo keep them Un close. regalo. E ta un regalo. 27 aña, no? 27 aña den muziek. 27 aña den muziek y 27 aña cu bo ta work it like tin ta tin dia mi no ta tin dia liber mes. Asina ta. Ke mi a keda un bia un mi a keda 2 aña sin un day off. 2 aña. Ora bo ta asina passionate pa bo trabou, bo muziek, anto cu bo ta mane day by day bo ta count the days, "Okay, mi ta traha, mi ta traha, mi ta traha." Anto a pasa actually 2 aña, bo curpa ta bisa bo, "Ruman, bo tin cu upgrade e hard drive aki." Pero no ta wak, bo no a traha, no, bo a goza. Bo a goza, bo a haci algo cu bo curason ta canta p'e. Hey, anto traha hopi ora tambe. Ora. Hopi ora. Man. Entonces cu hopi ta drumi. So basically, Waves, tremendo. Mi ta haya e nomber ta un nomber hopi catchy. E ta un nomber cu ta identifica bosonan tambe. Paso bosonan ta un ola di muziek, men di ta gewoon just go with the flow. Y Waves no tin un destiny, ke men no tin destinacion, ke men bo ta just Free. go. Yeah, Free. Exactly. Hopi bon mes. Kiko ta next awor? Kiko ta next step di bosonan? Man, Earth a sali awor aki. Kiko nos por verwacht di Waves mes? No, tin mas den mas cantica ta bay sali. Nos tin mas originals ta bay sali. Nos tin un Afrobeat coming up next, cu yama Something Like That. Y esey tambe ta wordo canta door di Andrea. Y esey nos ta haciendo hasta cu e mesun dia of nos ta laga pa despues. Ta nos no a dicidi ainda. A mi ta esaki ta net bon pa awor aki. Anto laga e back to school thing fever pasa. Pasa, despues saque poco poco. Exactly, nos ta launch. Hey, pero hopi pa bien, man. Master. Hopi nice me como no, tremendo. Hopi nice. Si, hopi nos nice. trahando mes un website, mi ta un graphic designer, so I'm doing basically everything I can. Alright. Y nos ta poniendo tur cos un tiki un tiki bo sa drop feeding. Ah pero nice, Waves, hopi nice, love it. Danki. Love it, mi Ah, ta si follow. e videoclip tambe ta na camino. Nos ta bay traha un videoclip. Awor bo nan bon idea pa esaki, eh. Ba guste. Si? Ba guste e Con auto, El Camino, oh. Bandi la Mar. Bo bo sa no, e, Ba gusta bo idea. ora bo tin un picture, anto bo ta wak, bo ta bin, ami, eigenlijk e no mester ni di color, no. E por ta black and white, no. Ami gusta black and white. Si, anto e ta echt identify mane e old fashion recording di muziek. Si, si, Anto ku bo ta si, kore, anto, Si, no, bo sa? si, no. Anto ke ta kuminsá ku e style di roll di film, ta bini, anto bo ta drenta den, Si. no, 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 Ah, ma mi picture, kere ke. ma kere, ma Nos ta picture. bai traha, we. Mel sik, si mel sik. Nice pitch, nice pitching. Oh, Si. tremendo. No, pero sa, mi ta, mi ta picture hopi, pasobra vooral si bo drenta den muziek. Ora bo drenta den Si. muziek, bo ta identify tur e momento, anto bo ta scucha muziek, anto bo no ta worry cu nada, no tin, e ta den un old fashion car, driving, you know, just, bo no ta worry cu nada, gewoon. Honestly, esey ta nos vibe tambe, no? Nos Si. dia liber ta esey nos ta gusta. Sabi bisa mes un cos pero cu su bicicleta, cu su bike. Ah, bicicleta ta un, un tambe un chopper si mester ta. Un chopper, mester ta un chopper. Mester ta un chopper si. Con un bopper bieu Juist, asina aki. juist. Tambe ta criminal. Eh, bo ta yega asina aki nana, bai dos playa, gewoon cuminsa skibi, scucha music. Ah, Ta un show. Of bo ta grab'é manera backwards, ki men en bes di bai dilanti bo ta bin backward atras. Ah, si. Anto bo ta end up. Eh, tremendo. Sí, anto bo. Vision, ruman. Yeah. Bon vision asina. Yeah. Well, nos tine. Tremendo. I wanna, I wanna congrat you guys. Savi, tremendo. Hopi thanks, man. Su nomber mes ta? Andrea. Andrea. Andrea, mucho gusto. Un placer. Un placer. Kinan na ta boso cas. Anytime bos tin cantica, new songs, sabi, bo sa caba, bo Tin sa bo numero, Miami, man. bo sa caba. Tin bo numero, nos ta contact cu di bia. Nos stay, keep it up, bosonan ta hopi bon, hopi hopi bon, mi ta bisa boso boso dilanti mi, e muziek gewoon laga mi den un, pa un sketch tu ko caba mi, djis pa sa con bon con aki man, ta hopi bon mes. Nos ta bay contacta bo DJ. No, Nos ta so- contacta bo pa direct full go. Si. Si bo tin Au- ideas, auto tin. sigur, sigur sigur. Aruba, e party mas grandi ta, bo por pidi y solicita e cantica, e ta cu nos caba den nos Power Current, e ta Waves Erta, anto e party mas grandi ta cu just feel the vibe, e Caribbean vibe, e island vibe, bo tin cu drenta den dje, anto sinti bo cu ora bo yega Aruba tin partenan cu ta laga bo sinti cu bo ta den Miami, no? So just try it. Scucha e cantica. Otro siman e ta worde gelaunch oficialmente den e Windsor. So get ready, ora cu nan ta cla nos ta announce pa bo, pero Cool FM tene pa bo primicias. Ke men nos tene Waves, Eartha y nos a serena broche de oro. Pasobra oki tambe tin cu bisa te cu mañan e esnan cu a manda nomber pa saca premio, mañan tres or nos ta saca e lucky winners nan pa bo busca e mañan di bia of djaluna. So guys, den nomber di DJ 101 hunto cu Waves, Sabi cu Andrea, ya bo sa caba. Bon weekend everybody. Bon Hey, weekend. check it out. Dele ki babo, Waves cu Erta. Many times, in many ways, I fall in love with myself. Are you coming to share my love? Are you coming with all of me? Are you coming to share my love? Are you coming with all of me? Compromise.